Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak kesempatan uroe nyoe kembali meurumpok deungon lôn, berasal dari Kabupaten Nagan Raya. Nibak uroe nyoe kembali lôn jaweueb video Teungku Syeki nyang ka leupah u Australia, ka dijak ôk-ôk droe troh u Australia. Dalam hal nyoe menyangkut pernyataan Teungku Syeki bahwa hase cok perdamaian Aceh deungon Indonesia hana menguntungkan bagi bansa Aceh. Meunan makna meunurot tasimak haba Teungku Syeki. Meunan cit persoalan MoU Helsinki menghambat perjuangan Aceh merdeka, meunan arah pembicaraan Teungku Syeki. Deungon makna jih, berarti banmandum para ex-kombatan Gerakan Aceh Merdeka GAM, berarti ka meuhambat perjuangan Aceh Merdeka, meunan arah tujuan pembicaraan pernyataan Teungku Syeki nyang ka leupah u Australia, ka ôk-ôk droe na di Australia, ka le that peugah. Hai Teungku Syeki, meunyoe ka peugah persoalan MoU Helsinki atawa perdamaian antara Aceh dan pemerintah Republik Indonesia akan menghambat perjuangan Aceh merdeka. Meunyoe tabicarakan nyan, meunyoe ka peugah haba nyan lé kah, Teungku Syeki, justru kah Teungku Syeki salah sidroe teumasok ureuëng pengkhianat. Meunyoe tabicarakan persoalan Aceh merdeka, teumasok kah Teungku Syeki salah sidroe ureuëng nyang menghambat perjuangan Aceh merdeka. Meunyoe tabicarakan masalah Aceh merdeka, meunyoe tabicarakan masalah perdamaian. Jadi semua pihak mohon dimengerti, jangan ada salah paham nanti. Ini saya menjawab video Teungku Syeki. Barokon kah salah sidroe teumasok ureuëng nyang berpolitik. Deungon arti jih teumasok ureuëng nyang menghambat perjuangan, menghambat keinginan bansa Aceh. Meunyoe tabicarakan masalah perjuangan Aceh merdeka, na muphom Teungku Syeki nyang ka leupah Australia, ka ôk-ôk droe na, leubo kah. Bék kajak prak bahwa aneuëk bansa hana muphom, hana jituho lom. Karena gara-gara jikomen video kah Teungku Syeki, sehingga agak grogi kah bahwa ka peugah aneuëk bansa hana meuho dan hana muphom. Jadi jangan maling teriak maling, jangan lamik teriak lamik, jangan menghambat teriak menghambat. Oke, Teungku Syeki nyang na di Australia saat nyoe, klik-klik deh. Leubeh parah video lôn lom. Oh, jikalon video lôn sijuk seuuem peureuté-peureuté awak kah. Laju diancam. Timbak, kutok, culik, tampar, teupuk, gidong, hana trok ka meuthon-thon kah. Cuma rilek teuseunyum. Diedit lom foto. Teukhém lom. Karena meunyoe dimeurumpok langsung, tameusumpah sik hai jeuet. Akrab ka nyan, ka meuthon-thon. Nyoe lôn jaweueb video kah Teungku Syeki. Bék peugah MoU Helsinki menghambat perjuangan Aceh Merdeka. Justru kalau bicara persoalan perjuangan Aceh Merdeka, kalau bicara perjuangan Aceh Merdeka ya, termasuk kah salah sidroe pengkhianat dan penghambat perjuangan Aceh Merdeka. Hana lé péng jinoe. Abu le ka mita viral bak YouTube. Ka mita péng. Nyoe hana lé péng. Bék ka prak-prak nyan nyan. Ulai mantong ka peugah. Peugoe aneuëk bansa. Nyoe, peugoe aneuëk bansa. hana teupeungaroh seubeutôi jih rakyat Aceh deungon peurnyataan kah, kareuna kah salah sidroe teumasok peungkhianat cit. Kareuna arah peurnyataan kah, arah peumbicaraan kah Teungku Syeki menganggap, bahkan bukan menganggap, sama deungon ka tudôh. Ci kajak, ka keulileng bansigom Aceh, ka peugah bak bansa Aceh, "Hai bansa Aceh, tanyoe tacok meurdehka, ék tem." Kon lagée nyan cara peugoe aneuk bansa, menyalahkan satu sama lain. Tidak seperti itu, Teungku Syeki. Lôn hana peureulée diakui lé gob kombatan GAM. Hana arti nyan, hana makna, hana hebat that. Nyoe ka presiden GAM independen keu kah, peue presiden GAM independen leubo kah? Bak peugét bak beurita media, presiden GAM independen. Peue presiden GAM independen? Justru peureté-peureté kah Teungku Syeki nyan ureuëng peumeucah beulah rakyat Aceh, ureuëng peumeucah beulah bansa Aceh. Nyan peureté-peureté kah Teungku Syeki. Ka awai tateupeue soe kah, di pihak toh kah uroe nyan. Jinoe beurangkat u, peue nan ikheun na, Australia atau Malaysia, kok jih u luwa Aceh geuh. Ka ôk-ôk inan. Peureté kah nyan Duta Filem Jilid 2. Ka meuho bandum nyan. Partai cit kah nyan. Peue ka peugah nyan? Kareuna kah ka tatusoe Teungku Syeki. Kah ka tatusoe. Dari pihak mana kah awai ureuëng nyan? Peue peugah le that peue cangtoh inan Australia na. Ma geuh. Le that cang panah na. Apa gét? Presiden independen leubo. Le that peue peugah haba. Peugah peue laén mantong. Nyan arti pembicaraan kah nyan berarti kombatan GAM nyoe nyang dipimpin oleh Mualem, nyang dipimpin oleh Haji Muzakir Manaf, yaitu alias Mualem, pembicaraan kah nyan na kheueh ibarat jih seluruh yang di bawah komando Mualem adalah pengkhianat, justru kah pengkhianat. Peureté-peureté awak kah pengkhianat na, pengkhianat bansa Aceh. Karena awak kah ka tatusoe. Jinoe peugét filem jilid 2 kah? Ka ék tacangkau nyan. Peugét filem jilid 2 ka toe pilkada. Ka sép. Ka na taturi kah di pihak teuh kah awai? Jinoe ka klik-klik han MoU nyoe, MoU kajak teuk bak masyarakat Aceh, bak bansa Aceh, ka keulileng bansigom Aceh, peugah bak rakyat Aceh, bék damé, taru darah lom. Le that peue nan cantong na. Keunoe kawoe. Bék luwa ôk-ôk nang beuhe cit dua bandum na. Teunak nyoe peugah nyoe peugah jih na luwa na. Mantong ka filem. Presiden GAM independen nyoe, GAM independen jih. GAM independen leubo keuh, ma keuh. Cit peureté-peureté awak kah peumeucah beulah bansa Aceh nyan.